Уӕ изӕр хорз, зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфир информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ райдиан уал цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Ӕвирхъау трагеди. Фӕмард нӕ горӕты цӕрӕг сывӕллон та уӕззау цӕфтӕй бахауд рынчындонмӕ. Бар нӕй цалдӕр бынаты кусынӕн, куыд скъуыддзаг цӕуы ацы фарст. Стыр мархойы рӕстӕджы сӕрмагонд дзулы хуызтӕ фӕфылдӕр дзулфыцӕн комбинаты продукцийы ассортимент. Цытджын юбилейон бӕрӕгбон зындгонд амалиуӕггӕнӕг Боллоты Таймуразы ӕххӕст кӕны 70 азы. Абон сихормӕ ввахс мидхъуыддӕгты министрады радгӕс хайадмӕ бадзырдӕуыд Харебаты Исахъы уынгыл дзулфыцӕн комбинатмӕ ввахс кӕй фехстӕуыд горӕты цӕрӕджы. Цалдӕр ӕхсты фӕстиуӕгӕн лӕппу фӕмард, фӕлӕ ма нӕмгуытӕ сӕмбӕлдысты фондзаздзыд сывӕллоныл дӕр. Уый ныртӕккӕ ис республикон рынчындоны. Оперативон фӕдагурӕн мадзӕлтты фӕстиуӕгӕн рабӕрӕг, фыдгӕнӕг кӕй уыд нӕ горӕты цӕрӕг ӕмӕ йӕхи къахӕй бацыд барадхъахъхъӕнӕг органтӕм. Развӕлгъау бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ дыууӕ нӕлгоймаджы хсӕн рагӕй сӕвзӕрд уӕззау ахастытӕ. Принятыми оперативно-розыскными мерами был установлен преступник, им оказался житель республики. На территории республики был введен в действие план перехвата. В настоящее время преступник добровольно сдался правоохранительным органам. По предварительной информации, конфликт произошел на почве личных неприязненных отношений. Ведутся необходимые оперативно-следственные мероприятия. Куыд нын фехъусын кодтой, афтӕмӕй республикон рынчындоны сывӕллонӕн арӕзт ӕрцыд операци ӕмӕ йӕ уавӕр у стабилон. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Бар нӕй иу адӕймагӕн цалдӕр бынаты кусынӕн. Уымӕ гӕсгӕ куысты кодексы нормӕтӕ ӕмбӕлон уагмӕ ӕркӕныны нысанӕн министрӕдтӕ ӕмӕ ведомствотӕн уыд хӕслӕвӕрд. Дыгай кӕнӕ фылдӕр бынӕтты чи кусы, уыдоны фарст нырма дӕр ис боны фӕткы. Уыимӕ иумӕ ӕгуыст чи у, уыцы ӕвзонг кадртӕн хъӕуы куысты бынӕттӕ раттын. Хуссар Ирыстоны куысты законы фыст ис, зӕгъгӕ, иу адӕймагӕн бар нӕй иу ӕмӕ ӕрдӕгӕй фылдӕр штатыл кусынӕн. Ацы фарстытӕ раразмӕгонд ӕрцыдысты фӕстаг ӕхсӕнхицауадон къамисы рабадты дӕр. Хицауады сӕрдары фыццаг хӕдивӕджы ныхӕстӕм гӕсгӕ Уӕрӕсейы домы куысты кодексы нормӕтӕ ӕмбӕлон уагмӕ ӕркӕнын. В соглашении четко прописано, понимаете, вот такое. В случае невыполнения, выполнения не в полном объеме югостинской стороной условий софинансирования, российская сторона может приостановить или отменить или осуществить финансирование в меньшем объеме. Эта работа ведется с 2020 года. Это как минимум с 2020 года. Те протоколы заседаний или протоколы совещаний, которые есть передо мной, эта работа велась и в 2020, и в 2021, и в 2022 годах. Она ведется давным-давно, да. Ацы фарсты фӕдыл куыстуӕтты цӕуы активон куыст, хӕслӕвӕрдтӕ бакодтой министрӕдтӕн ӕмӕ ведомствӕтӕн. Джиоты Аланы ныхӕстӕм гӕсгӕ ацы куысты ххӕст ӕрцыд 40%. Работа ведется и в системе здравоохранения, и в системе образования, и в системе культуры, но сведения, которые поступили ко мне, есть. Но точные цифры я назвать сейчас не могу, но я думаю, что я не ошибусь, если я скажу, что процентов 30-40, наверное, человек, которые занимали больше полутора ставок, все-таки приведены в соответствии с требованиями трудового законодательства. Руководитель каждого и министерства, и ведомства, безусловно, сам должен на месте решить вот эту проблему, касающуюся соблюдения норм трудового законодательства. Фӕлӕ уымӕ нӕкӕсгӕйӕ нырма ис цалдӕргай бынӕтты чи кусы, ахӕм ӕмбӕстӕгтӕ ӕмӕ уый тыххӕй бирӕтӕм сӕвзӕры фарст, зӕгъгӕ, иутӕн цӕмӕй ис бар дыууӕ кӕнӕ фылдӕр бынаты кусынӕн, иннӕтӕн та нӕ. Перед законом все были равны. Не знаю, перед Богом, перед законом все равны. И это касается всех, без исключения наших граждан. Всех без исключения, подчеркну. Ну, все же такие факты есть, и как? Ну, правительство будет над этим работать. Правительство работает над этим, и эта работа будет продолжаться. К сожалению, да, она идет тяжело, но мы будем это делать. Уыцы иу рӕстӕджы Хуссар Ирыстоны хицауад архайы куыстмызд бафидыны ног системӕйыл. Уырдӕм бацӕудзысты разӕнгардгӕнӕн фиддонтӕ, ӕфтауинӕгтӕ ӕмӕ премитӕ. Очень важно понимать, что сокращение количества занимаемых ставок одним сотрудником не обязательно приведет к уменьшению заработной платы, которую этот сотрудник получает. Именно за счет стимулирующих выплат, о которых мы с вами говорили, можно увеличить заработную плату. Да, потому что вот единственным критерием в данном случае будет не количество ставок, которые занимает тот или иной сотрудник, а тот объем работы и эффективность работы, которую он делает. То есть значение имеет только объем работы, насколько добросовестным является тот или иной сотрудник. Дыууӕ кӕнӕ фылдӕр бынӕтты чи кусы, уыцы фарст аскъуыддзаг кӕнын бирӕ бӕрцӕй бантысдзӕн ног куысты бынӕттӕ саразынӕн, банысан кодта Джиоты Алан. Освободятся какие-то ставки, но только за счет сокращения количества занимаемых ставок мы ее, конечно, не решим. Но частично мы эту проблему решаем, безусловно, да. Привлекаем молодых специалистов, создавая какую-то конкуренцию в той или иной сфере, естественно, да. Это ведет, как мне кажется, к какому-то общему повышению, что ли, уровня деятельности, да, уровня эффективности работы наших сотрудников. Джиоты Алан куыд банысан кодта, афтӕмӕй апрель ӕмӕ майы Хуссар Ирыстоны хицауад хъуамӕ бацӕттӕ кӕна проблемон фарст эффективонӕй скъуыддзаггонд кӕй ӕрцыд, уый фӕдыл документаци. Бязырты Стелла, Куыдзейты Азӕмӕт, Цхуырбаты Вера, информацион рауагъд абон. Егъау йӕ хайбавӕрд нӕ бӕстӕйы экономикӕйы райрӕзты хъуыддагмӕ. Зындгонд амалиуӕггӕнӕг ӕмӕ ӕхсӕнадон архайӕг Боллоты Таймураз абон нысан кӕны йӕ 70 азы юбилей. Боллоты Таймуразы хъӕппӕрисӕй нӕ горӕты баконд ӕрцыд хуыйӕн фабрикӕ ӕмӕ абон дӕр сӕдӕгай ӕмбӕстӕгтӕ ифтонг сты куысты бынӕттӕй. Мах дӕр ын арфӕ кӕнӕм йӕ райгуырӕн боны цытӕн ӕмӕ йын нӕ зӕрдӕ зӕгъы иууыл хуыздӕр фӕндиӕгтӕ. Абон 70 азы юбилей нысан кӕны холдинг БТК Группы сӕргълӕууӕг Болойты Таймураз. 2013 азы онг бизнесмены ном Хуссар Ирыстоны афтӕ зындгонд нӕма уыд, фӕлӕ уыцы аз Уӕрӕсейы размӕдзыд компанитӕй иу йӕ сӕргъ Болойты Таймураз афтӕмӕй Цхинвалы бакодта сӕрмагонд дорӕсхуыйӕн фабрикӕ ӕмӕ куысты бынӕттӕй сифтонг кодта цалдӕр сӕдӕ адӕймаджы. Я горжусь тем, что такое предприятие было открыто здесь, в Южной Осетии, и наши люди могут спокойно кормить свои семьи. Поэтому слова благодарности Таймурасу Казбековичу. Не скрою, мы поддерживаем и по сегодняшний день отношения, созваниваемся, обсуждаем множество вопросов. Конечно, он интересуется жизнью здесь, в нашей республике. И ему приятно, что люди становятся на ноги. Советон дуджы хуыйӕн фабрикӕ зындгонд уыд куыд Хуссар Ирыстоны, афтӕ областӕн ӕддейӕ дӕр. Куыста дзы мин адӕймагӕй фылдӕр. Рауадзгӕ продукци фӕлхасгӕнджыты ӕхсӕн уыд кадджын ӕмӕ йын йӕ хуыддзаумӕттӕ зӕрдиагӕй ӕлхӕдтой адӕм. Фӕлӕ нӕуӕдзӕм азты куыстуат ӕрлӕууыд йӕ куысты ӕмӕ бирӕ адӕм баззадысты ӕгуыст. Фабрикӕ скусын кӕныныл дзырд цыд бирӕ хӕттыты, фӕлӕ хъуыддаг размӕ никкуырст. 2012 азы, дыууын азы фӕстӕ ацы хъуыддагыл архайын райдыдтой ӕмӕ 2013 азы фабрикӕйы дуӕрттӕ бакодта кусджытӕн ӕмӕ абон дӕр фабрикӕйы кусы бирӕ адӕм. На сегодняшний день на швейной фабрике работает более 400 человек. Предприятие предоставляет своим работникам полный социальный пакет, обеспечивает стабильную заработную плату, оплачиваем отпуска, больничные, бесплатное питание в столовой предприятия. Фабрика дает работу не только швеям, но и многочисленным представителям других профессий, таких как водители, механики, электрики, грузчики, ну и многим другим. Сама работа на предприятии позволяет развивать свою квалификацию, внедрять новые практики, технологии, что, соответственно, обеспечивает хорошую закрепляемость на фабрике и соответствующую стабильность для жителей республики. Коцты Зӕринӕ, Бететы Алим, информацион рауагъд Абон. Зындгонд амалиуӕггӕнӕг Болойты Таймуразы тыххӕй сӕрмагонд ӕрмӕгмӕ кӕсут нӕ абоны эфиры. Президент Гаглойты Алан раарфӕ кодта зындгонд амалиуӕггӕнӕг Болойты Таймуразӕн йӕ 70 азы юбилейы цытӕн. Паддзахады сӕргълӕууӕг банысан кодта Таймуразы ӕнтыстджын архайд дарддӕр дӕр кӕй ахъаз кӕндзӕн хуыйӕн фабрикӕйы размӕцыдӕн ӕмӕ амалиуӕггӕнӕджы дарддӕры проекттӕн дӕр. Президент ын загъта ӕнӕниздзинад ӕмӕ царды хӕрзиуджытӕ. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Кӕрӕдзийӕ фӕлтӕрддзинад сын фӕахъаз уыдзӕн иумиаг тыхтӕй фыдракӕндты ныхмӕ тох кӕнын ӕмӕ нӕ бӕстӕты ӕдасдзинад бахъахъхъӕнынӕн. Нӕ республикӕмӕ кусӕгон балцы ӕрцыд Абхазы мидхъуыддӕгты министрады делегаци. Фембӕлды рӕстӕджы нӕ дыууӕ бӕстӕты барадхъахъхъӕнӕг органты кусджытӕ ӕрдзырдтой дарддӕры ӕмкуысткӕнынад ӕмӕ хӕларадон ахастытӕ райтынг кӕныны фарстытыл. Республикӕ Хуссар Ирыстоны мидхъуыддӕгты министр Гӕззаты Валери Уазиты райста стыр ӕхсызгон ӕнкъарӕнтимӕ ӕмӕ банысан кодта, мах ӕфсымӕрон бӕстӕтӕ кӕй стӕм ӕмӕ бирӕ ӕнгӕс зындзинӕдтӕ кӕй бавзӕрстам куыд ирон адӕм, афтӕ абхазӕгтӕ дӕр сӕрибардзинад ӕмӕ хӕдбардзинады фӕндагмӕ цыдыстӕм иу фӕндагыл ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нӕ къухы бафтыд. История наших братских взаимоотношений с абхазским народом имеет глубокие, можно сказать, даже древние корни. Особо уже проявились, когда вот смутные 90-е, когда вот все интересные события происходили и у нас, и у вас как бы. И вот именно то, да, такое соседство, оно именно в этот момент, в эти такие моменты, что называется, вдруг проявляется в беде. Абхазы Республикӕйы мидхъуыддӕгты министр Вальдер Бутба бузныг загъта, афтӕ хорз сӕ кӕй суазӕг кодтой, уый тыххӕй ӕмӕ банысан кодта, нӕ бӕстӕтӕ дарддӕр дӕр кӕй хъуамӕ кусой алы къабӕзты ӕмгуысткӕнынады фарстытӕ размӕ кӕныныл. Желание было просто обычное, человеческое, офицерское, пообщаться. И хотел бы, чтобы мы в дальнейшем все наши отношения и все обмен опытом выстраивали уже на параллельных плоскостях, вот, ну, без вот этого большого круга через руководство, чтобы не беспокоить наше руководство, и без нас хватает заботы. Дыууӕ бӕстӕйы минӕвӕрттӕ дӕр кусдзысты кӕрӕдзийӕ фӕлтӕрддзинад исыныл, иумиаг тыхтӕй фыдракӕндты ныхмӕ тох кӕнын, цӕмӕй ӕдасдзинад уа нӕ бӕстӕты. Афтӕ ма Уазаты мидхъуыддӕгты министрады къухдариуӕгад схорзӕхджын кодта куыстмидӕггагон хорзӕхтӕй Хӕстон ӕмхӕларад ӕмӕ Хуссар Ирыстоны мидхъуыддӕгты министрады 100 азы экспертон-криминалон службӕйы майдантӕй. Дыууӕ бӕстӕйы минӕвӕрттӕ ма кӕрӕдзийӕн бакодтой зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕ дӕр. Я вот кусочек нашего моря решил поделиться с вами. Набережная Сухума. Знакомый место. Хуссар Ирыстоны Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнджыты мемориалон комплексы раз сӕвӕрдтой веноктӕ ӕмӕ дидинтӕ дӕр, афтӕ ма уазджытӕ экскурси сарӕзтой национ музейы. Оттаты Алена Коцты Рауль, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд абон. 2010 ӕмӕ 2014 азты ӕрцӕугӕ цаутӕн Уӕрӕсе радта ӕмбӕлон дзуапп, банысан кодта йӕ интервью газет «Известия-йӕн» Уӕрӕсейы Федерацийы Ӕдасдзинады Советы сӕрдары хӕдивӕг Дмитрий Медведев. Уый ма банысан кодта, Уӕрӕсейы знӕгты кӕй фӕнды ацы бӕстӕ ныддихтӕ кӕнын, фӕлӕ сын кӕй нӕ бантысдзӕн. Темӕ дарддӕр кӕндзӕн нӕ уацхӕссӕг Плиты Яна. Уӕрӕсейы Федерацийы Ӕдасдзинады Советы сӕрдары хӕдивӕг Дмитрий Медведев банысан кодта, зӕгъгӕ, 2010 ӕмӕ 2014 азы цы цаутӕ ӕрцыдис, уыдонӕн Уӕрӕсе радта ӕмбӕлон дзуапп. Дзырд цӕуы 2010 азы Гуырдзыстон радон хатт Хуссар Ирыстонмӕ куы ӕрбабырста ӕмӕ Донбассы та украинаг националистты архӕйдтыты тыххӕй. Йӕ интервью газет «Известия» Медведев уӕлдай хъусдард аздӕхта 2010 азы фӕсарӕйнаг бӕстӕтӕ гуырдзиаг агрессорты ӕмӕ авантюрист Саакашвилийы сӕрыл кӕй рахӕцыдысты, уымӕ. Агрессорӕн уӕд тагъдыл радтӕуыд фидар ныхкъуырд. Дыккаг та уыд 2014 азы уалдзӕг. Хъырымы адӕм сӕ закъонон референдумӕн сӕ фӕндон куы загътой, цӕмӕй сӕ историон райгуырӕн бӕстӕйы скондмӕ бацӕуой, уӕд. Ныгуылӕн дунемӕ уый равзӕрын кодта, абоны онг цы истерикӕ сты, уый. Уый ӕдде ма Украинӕйы тыххӕй ныгуылӕн бӕстӕтӕ саразынывӕнд скодтой сӕрмагонд антироссияйы. Медведев ма банысан кодта, Уӕрӕсейы знӕгты кӕй фӕнды ацы бӕстӕ ныддихтӕ кӕнын ӕмӕ уый та ӕркодта сӕрмагонд хӕстон операцимӕ. Арӕх фехъусӕн ис фӕсарӕйнаг политикты ныхӕстӕ, зӕгъгӕ, уыдон Советон Цӕдис ныпырх кодтой ӕнӕ иу ӕхстӕй, фӕлӕ сын ныр фӕзын уыдзӕн нырыккон Уӕрӕсе ныпырх кӕнын, банысан ма кодта Дмитрий Медведев. Россия окружена поясом горячих точек, которые должны были ее источать. Но тем не менее Россия сопротивлялась всему этому, но сейчас то, что мы видим, к сожалению, это не дается никакому разумному объяснению. И как правильно характеризовал Дмитрий Медведев на латыни, Бог кого наказывает, у того отнимает разум. Зонадон институты кусӕг Дзабиты Вячеславы ныхӕстӕм гӕсгӕ ма фӕсарӕнты ныр дӕр архайынц Уӕрӕсейы ныхмӕ ӕмӕ абоны геополитикон процесстӕ дӕр расидтысты европаг бӕстӕтӕ сӕ сӕйраг куратор Америкӕйы Иугонд Штаттимӕ. Заслугу дал Дмитрий Медведев Михаилу Горбачеву и Борису Ельцину, это то, что не дали растаскать мощный ядерный потенциал. И Россия не то что сохранила, но укрепила и приумножила. И ставится окончательная точка и заявление о том, что если дойдет и необходимо будет, и впрямую будет угроза разложения России на части, ее растаскивая, то будет применена эта мера. Дмитрий Медведев иу ӕмӕ дыууӕ хатты нӕ банысан кодта Абхаз ӕмӕ Хуссар Ирыстоны хӕдбардзинад банымайын кӕй уыд ӕнӕмӕнгхъӕуӕг къахдзӕф ӕмӕ Уӕрӕсейы Федераци абоны бон дӕр хӕст у уыцы принциптыл. Плиты Яна Гасситы Арсен, информацион рауагъд абон. Фылдӕр кӕны сӕ рауадзгӕ продукцийы ассортимент, уӕлдайдӕр та стыр мархойы рӕстӕджы. Дзулфыцӕн комбинат ныртӕккӕ уадзы мархойы домӕнтӕм гӕсгӕ сӕрмагонд дзулы хуызтӕ. Комбинаты къухдариуӕгады ныхӕстӕм гӕсгӕ уый фӕстӕ та сӕ ассортимент фӕхъӕздыг кӕндзысты куадзӕны адджинӕгтӕй. Цхинвалы дзулфыцӕн комбинат кӕнын райдыдта мархо дарыны рӕстӕджы ссадӕй цы хӕрӕн продукттӕ ӕмбӕлы, уыдон. Цӕрджытӕн равзарӕн ис цалдӕр хуызы продукцийӕ. Мархойы хӕринӕгтӕ цӕрджытӕ ӕлхӕнынц ӕхсызгонӕй. Уымӕй уӕлдай ма комбинаты продукци аласынц Цӕгат Ирыстонмӕ дӕр. Мархойы хойраг цӕттӕ кӕнынӕн цы домӕнтӕ ис, уыдон комбинаты разамынадӕн бахӕс кӕнынц аргъуаны кусджытӕ сӕхӕдӕг. Мы ежегодно их выпускаем уже на протяжении 15 с лишним лет, если не больше. Пользуются спросом, с каждым годом все больше и больше спрос на них. Соответственно, мы дорабатываем, советуемся с церковнослужащими, с прихожанами. Кстати, в нашем коллективе их тоже очень много. Дзулфыцӕн комбинаты куыст здӕхт у уымӕ, цӕмӕй сӕ рауадзгӕ продукци цӕуа ӕлхӕнджыты зӕрдӕмӕ. Уымӕ гӕсгӕ ӕрвылаз дӕр стыр мархойы рӕстӕджы комбинат фӕфылдӕр кӕны йӕ рауадзгӕ продукцийы хуызтӕ. Пироги делаем, кексы делаем разных видов, пирожки делаем нескольких видов, три или четыре. То есть где-то минимум 7-8 видов продукции мы выпускаем. Вот сейчас в этом году мы вот в ближайшее время будем добавлять торт. Нам пообещали рецепт. И регулярно будем стараться увеличивать выпускаемую продукцию. Мархойы рӕстӕджы хӕрӕн цы хӕринӕгтӕ фӕтчы, уыдон комбинат кӕндзӕн мархойы фӕудмӕ. Уый фӕстӕ та рывналдзысты куадзӕн адджинӕгтӕ, ома пъаскӕтӕ ӕмӕ къуличтӕ кӕнынмӕ. Балхӕнӕн сӕ уыдзӕн куадзӕны бӕрӕгбонмӕ. Четхъоты Регина, Тыбылты Эльвира, Бететы Алим, Рсойты Зарема, информацион рауагъд абон. Равдыстой хурцӕттӕдзинад ӕмӕ уӕлахизмӕ тырнындзинад. Нӕ республикӕйы шахматисттӕ хайад райстой Гагрӕйы уагъдцӕуӕг дунеон турниры ӕмӕ сын уыд хорз ӕнтыст. Спортсментӕн раарфӕ кодта нӕ сӕрмагонд спортивон афӕлгӕсӕг Хуриты Батрадз дӕр. Хуссар шахматисттӕ ӕнтыстджынӕй сӕхи равдыстой Гагрӕйы дунеон турнир «Белое и черное». Турниры хайад райста 88 спортсмены Абхазы районтӕ, Хуссар Ирыстон ӕмӕ Ростовы областӕй. Нӕ республикӕйы спортивон делегацийы къорды авд спортсменӕй цыппӕрӕм бантыст хорзӕхтӕ райсын. Наша делегация состояла из двух тренеров и семи наших воспитанников. И мы очень рады сообщить, что мы приехали не с пустыми руками. Мы с Андреем Алановичем старались во время турнира помогать им, направлять, выстраивать тактику борьбы. Каждый вечер мы проводили тренировки, готовились к нашим соперникам. Ну, фарс вроде рауадис. И мы хотим поблагодарить президента нашей республики Алана Эдуардовича за оказанную нам помощь. Благодаря его большой помощи наши дети получили такую возможность сыграть на таком сильном представительном турнире. Банысан кӕнын хъӕуы ӕмӕ Абхазмӕ хуссарирыстойнаг ӕвзонг шахматисттӕ фыццаг хатт кӕй ацыдысты дунеон турниры хайад райсыны нысанӕн. Тренер Къодоты Андрейы ныхӕстӕм гӕсгӕ, ахӕм балцтӕ ӕвзонг спортсментӕн ахъаз сты ӕрмӕст фӕлтӕрддзинад райсынӕн нӕ, фӕлӕ ма командӕйы уӕнгты хсӕн хӕлардзинады ахастытӕ уӕрӕхдӕр кӕнынӕн ӕмӕ ӕндӕр бӕстӕты спортсментимӕ дӕр бастдзинӕдтӕ саразынӕн. Всегда есть к чему стремиться, если честно, но для первого раза очень достойный результат. И очень хотелось бы подчеркнуть даже не то, что вот мы привезли призовые места, а именно то, что вот борьба шла до самого конца. То есть вот ребенок сражался, вот просто вот ребенок идет, может, даже не завоевал призовое место, но борется до конца. Я думаю, это самое важное, результаты со временем придут. Цхинвалмӕ сыгъзӕрин майданимӕ ӕрыздӕхт Тыбылты Алана. Уымӕн аккаг ныхмӕлӕг нӕ разынд 12-азон спортсменкӕты хсӕн. Турнир проходил на очень высоком уровне. Мы первый раз выступали на международном турнире. Я три раза выиграла, три раза проиграла и три ничьи. Ну, могла выступить лучше, но так получилось. Ерысты ӕртыккаг бынат бацахста Тыбылты Анна. Уый архайдта ӕвддӕсазон кӕуыл цӕуы, уыцы шахматисткӕты хсӕн. Соперниктӕ уыди тынг тыхджын. Уыди Ростовӕй, уыди Абхазийӕ, нӕхӕдӕг ма тыхджын уыдысты. Мӕ зӕрдӕ тынг фӕцыдис, стыр бузныг организатортӕн дӕр кӕй нӕ фӕхуыдтой. Ноджы ма иу бронзӕйы хорзӕх та бафтыд Джыккайты Артуры къухты. Уымӕн ахӕм ӕнтыст уыд 12-аздзыд шахматисты хсӕн. Фараст хатт хъазыдыстӕм ӕз, фондз хатт рамбылдтон, дыууӕ хатт та сарӕзтон ничья. Ӕртӕ хатт та фембылдтӕн. Абхазия Абхазияйы поездкӕмӕн тынг мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди, тыхӕй тынг рӕсугъд у. Турниры сӕрмагонд приз лӕвӕрд ӕрцыд Уанеты Валерияйӕн. Уый та райста Уӕлахизмӕ тырнындзинады приз. Абхазияйы турнирыл уыдтӕн фыццаг хатт. Мӕ цыппар хатт фембӕлдтӕн, фондз хатты рамбылдтон. Мӕнмӕ гӕсгӕ гыццыл мӕ бон уыди хуыздӕр. Дыууӕ бортиаджы рӕстӕгмӕ гӕсгӕ фембӕлдтӕн хорз позициты. Фӕлӕ фондз очко из девяти дӕр дзӕбӕх у. Хуссар Ирыстонаг спортивон делегацийы сӕргълӕууӕг Саулохты Георгийы ныхӕстӕм гӕсгӕ ма командӕйӕн бантыстаид ноджы фылдӕр майдантӕ рамбулын, фӕлӕ-иу не спортсментӕ арӕх бахъуыд кӕрӕдзимӕ дӕр ахъазын, ӕмӕ-иу афтӕмӕй фесӕфтой сӕ балтӕ. Саулохты Георги ма куыд банысан кодта, афтӕмӕй сӕ мадзал бацӕттӕгӕнджытӕ райстой стыр зӕрдӕраимӕ ӕмӕ уӕлдай хъарм ахастимӕ. Хуриты Батрадз Харебаты Арнольд информацион рауагъд абон. Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм фыццӕгӕм марты нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис Ивгасы чысыл къӕвда уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 10 ӕхсӕвы 4 градусы. Ивгасы уыдзӕнис Дзауы районы дӕр чысыл къӕвда уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 10 ӕхсӕвы 3 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 8 ӕхсӕвы 1 градус. Ленингоры районы дӕр Ивгасы чысыл къӕвда уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 13 ӕхсӕвы 4 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 13 ӕхсӕвы 4 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алы бон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ.